Penumpang yang kami hormati, selamat datang di kereta api Argo Muria yang akan mengantar kita ke tujuan akhir stasiun Semarang Tawang. Perjalanan kali ini menempuh waktu sekitar 6 jam 13 menit. Jika Anda memerlukan bantuan atau informasi lainnya, Anda dapat menghubungi awak kru kami yang bertugas pada perjalanan kali ini. Demi kenyamanan dan keamanan, kami himbau untuk tetap waspada menjaga barang bawaan Anda. Kehilangan atau kerusakan bukan menjadi tanggung jawab perusahaan. Kami informasikan pula untuk tidak merokok baik di dalam kereta, di toilet, maupun di bordes. Karena perjalanan ini bebas asap rokok. Selamat menikmati perjalanan Anda. Terima kasih.
berangkat lagi. Dan kita nyari yang ngejemput. Oke, mana ya? Oke, itu di sana pintu keluarnya.